Xemset aksamî. Em nat wê derê. Ah tamam. ثم الجوهر خمسة أقسام. Tamam. Çima؟ لأنه إما مجرد Hı hı. جوهر مجرد وهو اثنان. Tamam. Yani مركبة يعني جوهر مجرد أوك يعني جسم Tamam. يكون جسمه بدونه Hı. لأنه إما عقل Tamam. يعني عقل جوهري مجرد Tamam. عقل جسمه No. نا Tamam. ماهيتك جيرا تأثير أوية ماهيتك جيرا تنهي Tamam. وهو جوهر مجرد Hı. أي متجرد عن المادة Mele. عقل جمادني زلوتا مادة في ذاتنه Tamam. هو المحل متجرد عن الذات عن المادة والمحل Tamam. ذاتا وفعلا Hı. Evet. هم ذاتي مجردة Tamam. جمادي وج محلي Tamam. هم كرني مجرد يعني او كرني بخجي ذات محل باليني Tamam. بمعنى انه عقل غير متعلق بالبدن تعلق التدبير والتصرف يعني كل تعلق تدبير وتصرف متعلق بالبدن تعلق تدبير وتصرف Yani vakti ku bedeni va be akıl ev tedbir û tasarrufet ked bedeni da. Av wê mani او be bedeni va muallaq nîne. Mele. Bu mana ev tasarrufatı bedeni dike bedeni yönlendirmiş dike bu yavayni. Hı hı. وإن تعلق به تعلق تأثيري ولو تعلق عقل ببدني تعلق تأثيري هي أما تعلق تدبيري تدبيري Evet. tasarrufi tünne. Yani ev ya Yani- demek. Hı, mele. Yöneki dedi ki Hı. tesir ki dike Hı. ama evi tesiravi ama tasarruf değil. Tamam. Yani vaka Tasarrufatı em bêjin. kiremek. Yönlendirmiş dike biki neki ama dikirli de tünneyi. Mele. Fi'li de tünneyi. Mele. Düşünceyi de heye, fi'li dikirli de tünneyi. Na na ezim ez yani seri evvel yani ya aklı aklı mücerred ha. Aklı mücerred. Tabii, tabii. Mele. Hı. Mele. شو عقل عقل مجرد او بعقل مجرد يعني مم. بمعنى مجرد هو جوهر مجرد Tamam. يعني جمادي وجمحلي Mele. ذات فعلي مجرده يعني كل تدبير تصرفاتي بدني دنا Tamamdır. تصرفاتي بين اه تصرفاتي ويا تصرفتنا اما تاثير هي Tamam. يعني مثلا انا بيك فيجن düşüncet bin em بخوين نخوين Hı. دبا عقل خوندني ويا نخوندني بما نادت شيء كده تصرف كده Mele. اما تأثيرك وي جمارة باشيتيا وي يا خرابيا وي جمارة تشكي تأثير ذكر Mele. نفسه Mele. نفسه Ya peki sen. 06. Tamam. Münevviye erse derse me ikide mil mene gel. Ne? غير متعلق تعلق التدبيري وإن تعلق به تعلق التأثير Evet. ولا ينتقض Hı. بيجن عقل هو جوهر مجرد هذه انتقاد هذه جنابه Hı. ولا ينتقد مانعية التعريف Hı. بالنفوذ الفلكية Evet. Şimdi nüfus feleki, feleki şu önemli zat. Mele. Yani nüfus feleki çine, şu davana, şu meselene, ayağına şey, No. hepiniz zat. Hı. Ya kutubi akıl cevher mücerredim, Hı. ev nüfus feleki, yani bu maniyet kubanna mani gayri diye ama cevher nüfus feleki ba evci cevher mücerredune, Hı. halbuki ne aklınci. Bikeve nebe mane ji vê re wisa ihtibas wisa nayê serî. Mane. Çima? Li edemî îtlaqil bedenî alel eflakî. Ji eflaka re beden nayê gotin. Yanî belkî eqil heye demekî di wan nifûsê felekî de. Na, ne ku dibe eqil heye. Divê, divê eqil çi ye? Îma wehwe eqil divê cewherin mucerred. Tamam ê mucerred e ama ne ji nifûsê felekî ne mucerred a. Wisa dibe. Xeyru muteelliqîn bil bedenî. Teelluqa tedbîrî. Ê eviya eqil xwe bi bedenê ve digire. Piştî ku bi bedenê ve evan ewkê felekî. Nifûsê felekî ya Evan felekiyata nifûsê felekî. Ewana beden ninin. Yanî wextê ku em bêjin muceredê ji bedenê ye jî dîsa teelluqa wî bi nifûsê felekî re heye. Muceredun mana Mana mucerredun yanî ne muteelliqê bi beden, teelluqa Ama teelluqa wî, teelluqa wî bi. Teelluqa tesîrê ye, ne teelluqa teserrufê ye. Teelluqa wî bi nifûzê felekî ve hebe jî, ji nifûzê felekî re nayê gotin beden. Ha. A, ji ber ku nayê gotin beden, Teelluqa wî hebe tişkî na. Teelluqa wî hebe tişkî na. Cewherê, tarîfa eqlê ku cewherun mucerredun bi nifûzê felekî naşikê. Tamam. Yanî ewana nika tu nikarî ya dikevine berê ya ji berê derdikevin tu wisa nikarî. Menê. Li-edem îtlaqil bedeni ale fetekûnu geyre muteelliqetin bil bedeni. Evan eflaka xwe bedenê ve nakin teelluqe tedbîrî we teserrufî bel evan eflaka xwe bil cismî. Na na ez wila na na. Binê. Fetekûnu xeyre muteelliqetin fetekûnu ev dibe eqlê me xeyre muteelliqetin bil bedenî. Teelluqayî bi bedenê ve nîne teelluqa tedbîrî we teserrufî bel bil cismî. Ya na? Na na zêde. Ev nifûs nifûs. Eql we we cewher in. Zamîra eqlê jî bal cewher ye. Eflak dibêje. Erê erê tamam tamam. Fetekûnu evan nifûsa. Zamîra cemî racê bal Belê belê. Evan nifûsa nifûsê nifûsê felekî xeyr muteelliqe bil bedenî. Bedenî va muteelliq nînin teelluqa tedbîr û tesrîf. Bel bil cismî. Teelluqa wan bi cism ra ye. Belê. Teelluq ana çimkî ji wan nifûsê felekiya ra beden meden diye yanî beden ji eva heywana însana ra tê gotinê. Belê. Ji eva ji ji felekiyata ra weya xwe ji asîmana ra beden nayê gotinê. Ji erdê ra beden nayê gotinê. Belê. Wiha nayê gotinê. Belê. Ji wana ra cism tê gotinê. Cism. Erê. Wela yenteqidu maniyetu te'rîfî bi nifûsil felekiyeti çima li edem îtlaqil bedenî alel eflak. Belê. Bel îtlaqa bedenî li ser eflaka tune fetekûnu wê gavê evan nifûsê felekî geyre muteelliqetîn xwe bi bedenê ve nagirin xwe bi cismê ve digirin. Belê. Teelluqa tedbîrî we teserrufî teelluqa tedbîrî xwe pê ve nagirin xwe ne jê ne heta xwe pê ve bigirin. Bel evan eflakê anêka bel bil cismî xwe bi cismê ve digirin. Madem wisa ye fetedxulu fî te'rîfil eqlî ew jî dikevin bin te'rîfa eqlê. Yani ji eqlê tên hesabê belê. Çima? Li'ennel murade bil bedenî el cismu mecazen. Ê ka çawa çi? Bi qerîneti hasrihim el uqûle fî eşereti fî eşereti keyfî. Ji bo li'ennel murade bil bedenî el cismu murad bi bedenê cism e. Cism e. Îca mirad bedenê cism e mecazen. Bi qerînetî hasrihim hasra felsefeciya el uqûl e hasr kirine fî eşere. Fî eşere keyfî. Di dey di dey di dey meqûla da. Di dey keyfiyeta keyfa da. Welew dexelet Eger ku ev eflak jî daxil bibin, mekane tîs'ete eşere, ew jî neh in, ney heb felek in ya, ew bin çend heb bin 19 heb. Demekî nakevin binî. Nakevin. Dimelê. Wel miradu bil mucerredî ku em bê cewherin mucerredun, kewnu geyre cismîn wela cismanî. Tabî. Yanî eqil ne cism e û ne jî tê nisbetdayîn bi val cismê ve. Ey leyse bî mirekebin wela daxîlîn fî cismî. Belê. Cism û. Û tiştî ku bi cismê va be nîne, wela bi murekeb weleyse ey leyse bi murekebin wela daxilî fi cismî. Ne murekebê ji cism û xeyrî cismê ye û ne daxilê di cismê de ye. Belê. Îca çi ye? Fehuwe qaîmun bi nefsî. Eqil tiştî bi xwe qaîm e. Tamam. Ê ku wisa be, fetexrucu el cismu wel heyûla we sûretu. Evana dertên. Cism û heyûla û sûret. He? Evana dertên. Dertên. We tebqe nifûsu mutleqa. Bê cism û heyûla û sûretiyetê nifûs dimîne. Ew jî dikeve binê eqlê. Belê. Fetexrucu ew jî dertê bi qewlî geyre muteelliqîn bil bedenî ku dibêje a kuja dertê. Erê a. Belê. Hindî fela hacete îla terdîdî lezî zekerehu'l ellametu'l Qerdaxî, Qeredaxî. Hindî ku em wiha terîf bikin îhtiyacî bi bal terdîda ku Qeredaxî zikir kiriye îhtiyacî bal wê terdîdê ve tune. Kerem ke zûna. Divê eva di reqema didiya li haşikê binî de binere Qeredaxî çi gotiye. Me. Ya em ji gotina Qeredaxî ji xwe filitî bûn dev ji Qeredaxî berda. Di binî de ye way. Bel huwe qewluhu sume in uride bil mucerredi anil maddeti ademu kewniya cuz'en minhu yenteqilu ta'rifu bil heyula ve suret. Mana ku dê mucerredê ji maddeyê ne cuzekî ji maddeyê ye yenteqilu ta'rifu bil heyula. Tamam. Ve suretî. Tamam. Û dibê Yanî mana în urîde bil mucerredî anil madetî yanî ne cuzekî ji madê ye, tarîfa bi heyûre û bi sûretê dişkê ye, çimkî cuzekî ji vana ye. Ew edem el muqarinetî lil madetî beraberiyê bi madê çi nake? Fe mea întîqadî bil heyûla li îstîhaletî îqtîranî şeyî bi nefsîhî yanî çimkî şey nefsa xwe ye, îqtîrana şeyê bi nefsa şeyê tune, wê gavê yexrucu nufûsû Nifûs derdikevin feyelga teqyîdû bi qewlî geyre muteelliqîn, gotina ev ya ku dê ne muteelliqê bi tiştekî be ev ê teqyîda betal e. Îcar ev ya dibê ev ya tîne me çê dike. Dibê kî we tebqe nifûsû mutleqa. Nifûs bê qeyd dimîne. Fetexrucu bi qewlî bi geyre geyre muteelliqîn ew nifûs bi viya ji bin tarîfa eqlê derdikeve. Hindî fela hacete îla terdîdî lezî, ew terdîda ku zekerehu'l Ellametu'l Qeredaxî, îhtîyaciya ba wî va tune, wela ma îla ma îrtedahu mine't-tewîlî û îhtîyaciya bal wî mayê ku Qeredaxî razî bîye ji tewîlê ku bi ennel murade bit-tecerrudî întîfa'ul muqarineti'l lazîmeti lil-maddetî, yanî ku muqarinê bi maddê ve nîne, întîfa'ul muqarinetî. Yani mesela. لأن المراد بالتجرد انتفاء المقارنة لل مادة يعني em tecerrud ew e. للمادة بأن لا يكون المجرد مادة ولا ملزومة له. Yani ne maddeye û ne lazimê maddeye. Yani teeleqa wî madde bi hev re tune. Yani madde melzumê madde lazimî wî nîne. Yani yani tiştekî ku ew beramberiyê bike bi maddeyê re tiştekî wisa nîne. Ê wê gavê feyexrucu eczaul cismî Tamam. We nufûsul felekîyetu eczaê cismê derketin. Ew di binê eqil de ne. Nufûsê felekî derketin. We tebqel însanîyetu însan dimîne. Ew jî fetexrucu bi qewlî geyre muteelliqîn ku dibê ne muteelliqî bil bedenî ye a ew jî bûy derdiket. Tamam. Belê. Wel cewheru îmma eqlun we huwe cewherun mucerredun geyru muteelliqin bil bedenî teelluqa tedbîrîn we îmma nefs. Mele. Seyda. Alo. Me got ev el me got kî cewherê me. إما عقل وهو جوهر مجرد غير متعلق بالبدن تعلق التدبير والتصرف وإما نفس. Tamam. وهي نفس جوهر ما نفسه جوهر مجرد عن المادة في ذاته لا في فعله. Tamam. ذات خدا مجرد عن المادة ذات خدا بمادة Tamam. أما تكرني خدا مادة. Tamam. كما لأنها متعلقة بالجسم. نعم. Çünkü cevheri ما خب جسمي بعد كده تعلق التدبير والتصرف. Yani تعلقا yönlendirmiş ki dibit evab ki tira tasarruf ki tepki evab ki nebaşa başa xarabe tabir bini ecet et. نعم. جاء وأطلق النفس نفسي قلت وإما نفس نفسي قيد نكبيه. نعم. وإما نفس وهي جوهر مجرد عن المادة في ذاته. كما لتشمل النفس الفلكية Tamam. وهي المتعلقة نفسها فلكية المتعلقة بالأفلاك Tamam. والإنسانية وهي النفس الإنسانية المتعلقة بالبدن Tamam. إنساني. قال الحكماء كما قلنا النفس متعلقة بالبدن تعلق العاشق بالمعشوق. Tamam. نفس يعني الروح متعلقة بدني بدقيقة تعلق عاشق ومعشوقه. Yani لا تعلق حلول بمحلول. يعني معنوية نكو لا تعلق حلول بالمحل. تعلق حلول يعني كذا وثانية. تعلق الصورة بالمادة. الصورة كذا المادة. الصورة والمادة. وثانية بله. ولا مجاورة. إذا يعني تعلق مجاورة جنيبة. كتعلق الإنسان بداري وثوبي الذي يرافقه تارة ويفارقه أخرى. جان أشدار دخلت جلبشي خوش خود جان هجي بيبان. أو يعني وسبب تعلقها بالبدن. ماله؟ سبب تعلق البدن بشيء أبد. هو توقف كمالاتها ولذاتها عليه. ماله؟ توقف كمالات نفسي ولذات نفسي موقوف لسد موقوف لسد بجوهر ذي روحية يعني. فإن النفس في أول الفطرة نفس أول خلقية تاخذها عارية عن العلوم قابلة لها. علم الانتباهنا أما قابلية علمية. متمكنة من تحصيلها بآلات وقوى بدنية. إمكانك وشكرا علوم حاصل بك بآلات وبقوى بدني كاره. بس السيد الغوزي. وإما جسم. تمام. أصابكم الله خيرا. بس.